Vosik niphai 23 arni Bihar alongri along Bihar Chief Minister Nitish Kumar lapen Deputy Chief Minister Tejasvi Yadav atum chepatirpi ponsi adap porphai 11 ra achitim apor malom pen CM ahem along detpi arlo kedo prekjam rachari asong 70 pen songjapo songjapi bang 32 an chetongpetsi arsikjit pen kachingvai amei padopon. Labangso amei lake Bihar CM Nitish Kumar lapen Deputy CM Tejasvi Yadav atum ahin pensi chariponlo. Labangso amei along kadokave pangrumpet pen rachari asong 70 pen bang 32 asongjapo songjapi atum chetongdun rintilo. Laso angbong Trinamool Congress pen West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee, Samajwadi Party pen Akhilesh Yadav, Indian National Congress pen Mallikarjun Kharge, Rahul Gandhi, Aam Aadmi Party pen Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal, Shiv Sena pen Maharashtra Chief Minister abarim Uddhav Thackeray, Dravida Munnetra Kazhagam pen Tamil Nadu Chief Minister MK Stalin atum sitame chetongdun rinti. Labangso amei along Trinamool Congress asongjapi anparta West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee ahin pen lamthe kejaipon ke lapu henlo. Ilitum ke ning isivet. Ning isivet pensi chedandunji. Phurkimo ke pini ladak Bihar along pangcheng ponlonang. BJP atum ke phurkimo si kelar pu. Bonsitame ilitum abang ke phurkimo le Bihar alongri pen cheraikomdunlonang. Ilitum akemang lake inut alam toi pen kecharipon asorkar aphan elamthe kachipidun pen kekhamthe pon henlo. Pini amei along ongdung Chief Minister, abarim Chief Minister pen kedanglok songja kuru atum nangkachetongdun dopik. Nelisi labangso amei Patna Bihar along le paman ponnoi pu bidi kipi. Ilitum ke ning isivet, lapen ning isi pensi ese angtong chipi ponji. Nelitum aphan hotur pu nangpuri athe nelitum ta det kachinghon abangphu abangphi atum saide. Manipur along kesung pholo. Labangso kesung ke kadokave akesung lo puta West Bengal Chief Minister ahin pen ningje pon. Bihar Patna rongsopi Chief Minister Nitish Kumar ahem along kepaman pon amei along jasemet kachingki kachethan pon lake kevangji 2024 Lok Sabha akilik along kopusonsi Bharatiya Janata Party asong atum aphan cherap rin pen kepaklo ponji ma pu aputhaksi chethan ponlo. Ghonta 4 dokai kachingki kachethan amei tangdet pen Bihar Chief Minister Nitish Kumar ahin pen pherangke atum aphan kepachini pon ke lapu henlo. Pini arni nangkachetongdun prekjam rachari asong pen songjapo songjapi do-an non kevangji arni malom prapjin pen puthot chetong pon thupo. Halabangso amei alongsi kachingki kachethan angthek lapen atovar sitame cheparai ponpo. Halapu Indian National Congress asongja kuru Mallikarjun Kharge ahin pen kethan ponthu ateng ke puthot opposition party asong atum kachetong thuji adim lake Himachal Pradesh Simla rongsopi along Jakhong achiklo niphai 10 lapen 12 arni malomsi arni thot ponlo. National Desk Report, Karbi Anglong Live.